4 salo 30 July bari blobai khobjak Sachiram Parawo Tipra Mothani Faisingtei Charchi Umuni Khoroksa Chakrajwk Lukhonti Tipra no Nok Tangwi Rekha Tipra Motha Nok Tangwi Remani Yagulo MDC Deposit Tripura Saka Chakrajwk Lukhonti Tripura Khoroksa Randino Tei Krijan Nukhungni Borok Wate no borbe nok bai sakbai thang tei bini hamjuk sajla sukthai jotono gaini hai khungsa nogo ma tonglai tongjamani a birman jongjalo kalai tongmani koktuma manei cha salo joto yakbaksa khaino nok tangwi rikha Tipra Motha hanei nok tangwi remano tei saka MDC Deposit Tripura o salo MDC Deposit Tripura no karibo manjaka YTF District President Punilal Tripura Jolaibari Block Secretary Doyal Tripura South Hirasora BC Chairman Bidan Tripura te Tipra Mothani tangpangrok ani no kri hoy bongok pai mai pai poti da bot khain sana a khola dire ke basai a khine sana ko ana obostha na me bot na na che no pani pai minimum tamasoi aya lumbulum da kya do hata ma lungani ni bobong thadi ani bobong lokhonti Tripura nero tabak sura nok tain ro phaiha Tipra kharaja Mela hambai sini kok thungnai rokno tini seng phaisok paijak Sachiram Parao kaisa nok tangai rnai hini seng sio asok watei no bar phaipuni bongni nok ekdom kisik ekdom koi kelai mane brok tongnani mote jaga krei to chini jara youth ni tongnai jara party ni chini Tipra Mothani borok tongnai naro nogoi mankha borok saktharei samung tangai tini nok no complete khlainai hini jeng ira phailaijak to jeng belakhe tongthogo tini nogoi mankha chini malik nokni nukhungni malik tini onek boyosko ebong bini je charai tongmani bini je bwsa tongmani thoi thangjak কয়েক মাস আগেও তো অমহাই সময় বংনি যে সময় খারাপ সময় যিনি Tipra Mothani যারা ইয়ুথ তিনি তাংনাই হনি বরক চুবানাই হনি তিনি যিনি Tipra Mothani যারা বরক তংনাই বরক তিনি মহারাজনি উদ্দেশ্যে তিনি মহারাজে সামানি যে দাগিমানি যিনি বরক নসং চুবালাইনাই হমানি অ চুবালাইনাই হনমানি কগনি বিসিংতৈ जों তিনি যিনি জলাইবাড়ি যারা তিনি অর তংনাই Sachiram Parago जों फायै nok tangnani जों uddog lakha belaikha hambai chini youth tongnai tei Tipra Mothani jara tongnai rokno ar जों wansogo जों future abo जों subanai chini bubagrani bisingtei ebong ang borokno kokburojak je tinio o tin paithani abo जों subalainai ebong angbo subanai hani to omohaike जों subanai chini je jago Tipra sa krei tini watei nobarni somoyo tinio tongthai nok krei tini wateio tini thunani jaga krei omohai jaga जों subanani जों saitoglai tongo tei ang jotona hambairo chini ro phaijak jotono tini chini social media naitongnai roknobo jotona hambai asa bini je nok tongmani abalai bahike baikha abona kisa bini nok age tongmani abo bai thangjak karon watei nobaro belai no tamonai norobo nugui mankhana goto koek din age onek watei phaijak to omohai ongoi situation o bophangrok klai bai thangjak to obono जों tabok nugui tong bongni je nok obo ekdom kisik tei klai tong to obono जों wansogo borokno जों kisasa sahaଯ୍য khlaima hala obo chini borokni bagaibo kaham to जों obo chini youth jara tongnai Tipra Mothani jara leaders tongnai borok wansokmani bisingtei जों tini omohai step najagai tong nok malikni mang nok malikni mung ajai ni mung tama lokhonti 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 Tipura lokhonti Tipura